الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Nou koumans par eloz Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki li pe fer so faver lor nou, pou nou zwenn isi, afin ki nou kontigne aprann e nou sers lakonesans pou nou anlev lignorans depi noumem, nou anlev lignorans depi nou fami, e afin ki nou ador Allah subhanahu wa ta'ala dan enn pli meyer fason, bazan lor lakonesans, e nou pa ador Allah subhanahu wa ta'ala lor lignorans. Alor, alhamdulillah, dan bann sesion presedan, nou finn aprann konsernan, vedir bann ayat Quran ki Allah subhanahu wa ta'ala li finn revele e ki pe ansegn nou tawhid, pe ansegn nou kouma nou ador Allah subhanahu wa ta'ala li tousel. Kan nou koz bann ayat, vedir, oubien tawhid an zeneral, vedir nou ador Allah tousel e nou pa met okenn asosie ansam avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, inshallah, azordi, nou pou pran enn hadith du Prophète sallallahu alayhi wa sallam ki raporte par le sahabi Muadh ibn Jabal. Muadh ibn Jabal, radiallahu anhu, e li raport enn hadith kot le Prophète sallallahu alayhi wa sallam, li pe ansegn nou drwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li ena lor so bann serviter e drwa ki bann serviter zot ena lor Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, sakenn, Allah subhanahu wa ta'ala ena bann drwa lor nou. E nou osi, nou ena bann drwa lor Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, dan sa hadith la, li pe ansegn nou sa kiksoz la. Kouma li raporte par sa sahabi la, Muadh bin Jabal, radiallahu anhu, li dir, كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار. Li dir, mo ti ansam avek le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, li ti par deryer, radif, li dir, li ti par deryer le Profet sallallahu alayhi wa sallam, lor sa montir la. Le Profet ti par devan li, li ti par deryer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, lor mem montir, ala himarin, lor enn bourik. Himar vedir enn bourik. Alor, li ti ansam avek le Profet lor enn bourik toulede. E le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, faqala li, le Profet finn dir li, ya Muadh. Le Profet pe dir, pe adres avek sa sahabi la, pe dir li, ya Muadh, o Muadh, atadri ma haqqullahi ala al-ibad? Li pe poz li enn kestion. Atadri, eski to kone, ma haqqullah ala al-ibad, ki drwa Allah subhanahu wa ta'ala ena lor so bann serviter? E answit li dir, wa ma haqqul ibadi ala Allah, e ki drwa bann serviter osi zot ena lor Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, sa sahabi la, li dir, qultu, mo finn dir, Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah e so Rasoul pli kone, bann la ena konesans plis ki mwa. Alor, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, haqqullahi ala al-ibad, drwa ki Allah li ena lor so bann serviter, an ya'buduhu, pou ki bann la, li dir, sa se drwa Allah, an ya'buduhu, bann la zot bizin fer ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala, vedir tousel. Wa la yushriku bihi shay'a, e ki zot pa met okenn asosie ansam avek li dan okenn kiksoz. Vedir dan okenn ibadat, nou pa met asosie avek Allah subhanahu wa ta'ala. Sa se drwa ki Allah li ena lor nou. E answit li dir, wa haqqul ibadi ala Allah, drwa ki bann serviter zot, zot ena lor Allah subhanahu wa ta'ala, alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Nou, nou drwa, se ki Allah li pa pini selwi ki li pa met asosie ansam avek Allah subhanahu wa ta'ala. Answit, li dir, qultu, mo finn dir, ya Rasulallah, o le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, afala ubashshirun nas, eski mo pa bizin al donn bann dimoun sa bonn nouvel la? Le Profet finn dir, la tubashshirhum fayattakilu. Alor, pa donn zot sa bon nouvel la, sinon, zot pou diminie zot aksion ki zot fer. Zot pou baz lor la, e zot pou, vedir zot pou, kouma nou dir sa, zot pou repous zot bann aksion. Zot pou repous zot bann aksion e zot pa pou fer kantite aksion ki zot bizin fer. Kifer? Parski zot pe gagn enn bonn nouvel. Selwi ki li ador Allah, li pa met asosie avek Allah, alor, Allah, li pa pou pini sa dimoun la. Sa se nou drwa lor Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, e kan li finn demann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, eski mo bizin inform bann dimoun, Leprofet li dir non, pa inform bann la. Alor, dan sa hadis la, bann frer e bann ser, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, alor, kan li pe dir, e kouma Muaz li dir, كنت رديف النبي, mo ti par deryer Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Vedir, li ti pe mont lor mem montir ansam avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. على حمار, lor enn bourik. Alor, bourik, normalman, ena de tip de bourik. Enn, seki nou apel bourik domestik, avek enn bourik sovaz. Bourik, nou, dan nou langaz, nou konn bourik. Answit, deziem la, nou konn li par enn lot nom. Bourik, seki bann Arab konn bourik domestik, nou, nou apel li bourik. E seki bann la apel bourik sovaz, nou, nou apel li zebra. Nou, nou apel li zebra. Vedir zebra, li trouv dan lafami bourik. E sa la, vedir, apel sa bourik sovaz. Dan lang arab, bann la apel sa bourik sovaz. E seki ena enn diferans dan kote lalwa, dan kote konsomasion, eski nou gagn drwa manze oubien non? Alor, bourik, seki bann la apel himar ahli, bourik domestik, sa li haram. Nou pa gagn drwa manz sa bourik. Vedir bourik, seki nou, nou kone, nou pa gagn drwa manze. Sa li haram. So laser li haram. Tandi ki zebra e bourik sovaz, sa li halal. Sa nou gagn drwa manze. Donk, sa se diferan dan kote, vedir, lalwa e konsomasion. Eski nou gagn drwa manze oubien non? Sa se enn profi, vedir ki nou aprann avek sa, ansam avek sa hadith la. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe adres sa sahabi la, li dir li, "Ya Muaz," li finn apel li par so nom, li finn atir so latansion, li finn dir li, "Ya Muaz." Alor, li finn demann so latansion. Answit, li finn koz avek li, li pa'nn dir li direkteman, drwa ki Allah ena lor twa, se sa, drwa ki bann serviter ena lor Allah, se sa. Non, li finn koumans par enn kestion. Kifer, kan nou koz avek enn dimoun e nou servi stil enn kestion, alor nou atir so latansion ankor plis. E parski kan nou poz enn kestion, la, li pou donn nou so latansion pou swa nou donn li repons la, oubien limem li pou reponn, alor li pou donn enn repons e li pou ena enn prezans lespri. Donk, kan nou pou dir li sertenn parol apre sa, alor nou sir ki sa dimoun la, vedir li pe ekout nou, li pa zis enn parol ki nou dir, li pa'nn tande, li pa'nn konpran seki nou pe dir. Alor, Leprofet inn servi sa stil la. E kan nou pou get bann hadith di Profet sallallahu alayhi wa sallam, nou aprann boukou stil ki Leprofet finn servi dan diferan sitiasion e kouma nou kapav adres bann dimoun dan sa stil la pou, vedir, nou gagn zot latansion, oubien kan nou ena sertenn kiksoz pou dir zot, dan ki fason nou bizin abord sa size la avek zot. Donk, Leprofet dir, "أتدري يا معاذ, eski to kone ki drwa ki Allah ena lor so bann serviter?" Vedir, drwa ki Allah ena lor so bann serviter, vedir, li fer li vinn obligatwar lor bann la. Parski kan Allah ena enn drwa lor nou, nou oblize, vedir, akit sa drwa la, nou oblize met an pratik sa kiksoz la. Donk, se enn kiksoz ki Allah li finn met obligatwar lor so bann serviter. E li finn fer li obligatwar pou zot pratik li e zot met li an aksion dan zot lavi. Alor, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn fini atir latansion de Muaz radiyallahu anh, li finn poz li sa kestion la. Answit, li pa finn aret la mem, li dir li osi, eski to kone ki drwa bann serviter osi ena lor Allah? Li pa zis enn sel kote, me nou osi, Allah finn donn nou bann drwa ki nou ena lor li. Me sa, eski li enn kiksoz ki obligatwar? Vedir akoz nou, get kouma drwa ki Allah ena, li, li'nn fer li obligatwar lor nou pou nou met an pratik. Me eski bann drwa ki nou, nou ena, nou ki'nn fer li obligatwar pou Allah, vedir oblize akonplir sa kiksoz la? Non, nou pa gagn drwa met kiksoz, se pa nou ki fer lalwa, kouma nou dir, se pa nou ki fer lalwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Se li ki donn nou ki bann kiksoz ki nou bizin fer, nou pa bizin fer. Me ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir isi, se Allah subhanahu wa ta'ala, par so faver, li finn fer li obligatwar lor limem, pou ki kan, si, vedir enn dimoun, li finn realiz sa bann drwa ki so Rab ena lor li, bann drwa ki Allah ena lor li, alor Allah subhanahu wa ta'ala, li, linn fer li vinn obligatwar lor li, par limem, kom enn faver e enn pitie pou so bann serviter, ki li osi, li akonplir sa bann drwa la, ki so bann serviter ena lor li. Se pa nou ki finn fer li vinn obligatwar, me se Allah subhanahu wa ta'ala, li par so pitie e so faver, li finn fer li vinn obligatwar lor limem. E Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "كتب ربكم على نفسه الرحمة." To Rab, zot Rab, li finn ekrir lor limem, vedir li finn fer li vinn obligatwar lor limem, ki kiksoz? Ar-Rahma, pitie. Li finn fer pitie vinn obligatwar lor limem. Eski se akoz nou ki Allah inn fer li vinn obligatwar lor li? Non, se Allah so faver lor nou ki li pe vers so pitie lor so bann kreatir. "أنه من عمل منكم سوءا بجهالة." E ki pitie Allah finn fer li vinn obligatwar? Se selwi ki finn fer enn aksion dimal par jahalat, par lignorans, "ثم تاب من بعده وأصلح." Answit, apre sa, li finn rekonet so erer, e lerla, li finn demann tawba, e li finn koriz sa aksion la, vedir li pa finn retourn dan sa pese la, "فأنه غفور رحيم." Alor Allah subhanahu wa ta'ala, li Ghafour, li pardone, e Allah subhanahu wa ta'ala, li ena boukou pitie. Donk, sa se, sa ayat Koran la pe montre nou ki Allah, linn fer li vinn obligatwar, se pa akoz nou, me se limem par so pitie, li finn fer li vinn obligatwar lor li, pou ki li vers sa bann faver la lor nou. Koumsa mem, sa bann drwa ki nou, nou ena lor Allah, se enn pitie, enn faver, enn privilez ki Allah inn donn nou lor li sa. Donk, sa, e sa, Allah subhanahu wa ta'ala finn rezerv li pou kisannla? Pou bann ki ador li tousel, pa met okenn asosie ansam avek li. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, parey kouma li finn fer li obligatwar pou li gagn pitie lor so bann serviter, koumsa mem li finn fer li obligatwar lor limem pou ki li pa pini bann ki pa ador enn lot apar Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir tou bann ki lor tawhid, tou bann ki pe ador zis Allah, alor Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fer li vinn enn devwar lor limem par so pitie pou ki, vedir li pa pini sa bann dimoun la. Donk sa donn nou enn bonn nouvel la. Kifer? Selwi ki li ador Allah subhanahu wa ta'ala, eski li pou fer fas a pinision? Non, li pa pou fer fas a pinision Allah subhanahu wa ta'ala. Answit, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li finn poz sa kestion la, ki repons ki Muaz radiallahu anhu finn done? Li dir, "الله ورسوله أعلم." Allah e so Rasoul pli kone. Alor, sa repons la, non, bann oulama, zot dir, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ti ankor vivan, alor, bann sahaba ti pe dir, "Allah e so Rasoul pli kone." Kifer? Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ti ankor vivan e li ti ankor pe gagn revelasion. Me apre lamor de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, alor nou dir, ki nou dir? "Allahu a'lam." Nou pa met Rasoul ladan. Nou dir, "Allahu a'lam." Allah li pli kone. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li fini kit sa dunya la, li fini ale. Malgre ki ena sertin parmi bann oulama, zot dir, nou touzour kapav dir, "الله ورسوله أعلم." Kifer? Parski li konsern din. Li konsern din e sa din la fini konplete e Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li res ki li pli kone ki tou dimoun dan sa din la, li res ki li pli kone, malgre ki nou pa pe dir li, vedir aster la, dan leprezan. Me Leprofet, vedir li res touzour selwi ki pli kone konsernan sa din. Alor, vedir nou kapav dir li, me selman, seki pli apropriye pou ki li retir tou konfizion e li pa met okenn dout dan latet ki petet apre Shaitan, li kapav zwe avek nou lor la, alor pou nou sorti andeor tousala, nou dir selman, "Allahu a'lam." Nou anvi dir, nou kapav dir, "Allah konn meyer, Allah pli kone." Oubien nou dir, "Allahu a'lam." Donk, tousala nou kapav dir. E sa, li montre nou, sa sahabi la, li pa finn avantire dan donn repons a Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Vedir, li pa'nn dir enn repons par so latet koumsa mem. Me li'nn dir Allah pli kone, so Rasoul pli kone. Vedir, an dot mo, li ve dir, mwa, mo pa konn sa, mo pa konn sa repons la. E sa, nou pou trouv li boukou. Bann sahaba, zot dir, zot reponn Leprofet par sa fraz la: Allah e so Rasoul pli kone. Donk, pe montre ki zot pena konesans, me selman, li pa zis ki zot pena konesans, me zot pe atann pou zot gagn repons de sa kestion ki finn poz zot la. Vedir, zot pou aprann. Zot la pou aprann, e sa repons la, an limem, li pe montre ki zot anvi aprann e zot atann pou gagn enn repons. Enn dimoun, kouma dan noumem, dan nou fason koze, enn dimoun pou poz ou enn kestion, mo pou dir li, mo pa kone. Donk, eski li pou vinn avek nou, kouma dir, pou donn nou informasion la, swa, e pou poz nou enn deziem kestion, li pou enn tipe farous, e li pou ezite, parski nou fini aret li lamem, nou dir li, mo pa kone, e li pa pou kontign sa dialog la, sa konversasion la. Donk, kan nou dir li, e sa osi, li montre nou enn lot kiksoz, kan nou pe koz avek enn dimoun, donk, fason ki nou reponn li osi, li inportan, pou ki, vedir, swa ki dimoun la, li kontigne aprann apre sa, swa, oubien noumem, nou kapav kontigne aprann, oubien, vedir, nou aret tou lamem, e, vedir, par nou manier, par nou konportman, noumem, nou finn priv noumem, oubien nou finn priv lezot depi enn konesans. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir li, حق الله على العباد, drwa ki Allah ena lor so bann serviter, se ki أن يعبدوه, bann la fer so ibadat, vedir zot soumet a Allah subhanahu wa ta'ala dan so lobeisans. Nou ador Allah subhanahu wa ta'ala. Kouma nou ador Allah? Se par viv dan so lobeisans. Nou pa kapav ador Allah dan enn lot fason apar viv dan so lobeisans. Donk, kan nou abes noumem, nou imilie noumem, e nou soumet a Allah subhanahu wa ta'ala so lobeisans, sa se ibadat. E li zis pou Allah subhanahu wa ta'ala e pa pou personn apar Allah. Kouma Leprofet kontigne, li dir, ولا يشركوا به شيئا, e ki zot pa met okenn asosie ansam avek Allah. Vedir, dan so ibadat, nou pa met okenn asosie avek Allah dan ninport ki kiksoz ki li prop, oubien li rezerve zis pou Allah, nou bizin donn sa drwa la zis pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou pa donn personn apar li. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir, ولا يشركوا به شيئا. شيئا, dan arab, li dan enn stil indefini, vedir zeneral. Tou kiksoz ki ena, ki rezerve zis pou Allah, nou bizin donn li zis pou Allah. Nou pa kapav met enn lot ansam avek li ladan. Dan pe inport ki kiksoz ki li ete, dan so ibadat, dan so lobeisans, dan nou tawakkoul, dan nou dwa, e dan nou lafreyer, dan nou lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala, pe inport ki kiksoz ki nou bizin rezerv li zis pou Allah, alor nou gard sa zis pou Allah, nou pa met okenn asosie ansam avek li dan sa kiksoz la. Pe inport kisannla li kapav ete. Mem ziska Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, zame li pa pou vinn egal a Allahu Rabbul Alamin. Touletan li pou anba e li pou res enn serviter pou Allah subhanahu wa ta'ala. Answit, li dir li, e drwa ki bann serviter ena lor Allah subhanahu wa ta'ala, se li pa pini zot kan bann la pa met asosie ansam avek li. Vedir, selwi ki pa met asosie, li ador zis Allah, ki garanti li ena? Li pa pou gagn pinision avek Allah subhanahu wa ta'ala. E sa drwa la, kouma nou dir, se enn drwa ki Allah limem li finn donn nou sa privilez la. Se pa, nou dir, Allah dwa nou sa kiksoz la, me se enn privilez, enn faver ki Allah inn fer lor so bann serviter, ki li finn fer li obligatwar lor limem, pou li pa pini zot si zot viv lor tawhid, zot viv lor lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, selwi ki, vedir, selwi ki ador Allah subhanahu wa ta'ala, donk li, li gagn sa faver la. Me selwi ki pa viv lor la, selwi ki fer lekontrer, li met asosie ansam avek Allah subhanahu wa ta'ala, alor li, li pou gagn, li bizin atann enn pinision depi Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, sa se drwa ki Allah ena lor nou, e nou, nou drwa ki nou ena lor Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, sa sahabi la, kan li gagn sa bonn nouvel la, li dir, "أفلا أبشر الناس?" Eski mo pa bizin inform bann dimoun, mo donn zot sa bonn nouvel la? dir eski mo bizin res trankil, mo gard li pou momem, oubien mo bizin donn sa a bann dimoun? E Leprofet finn dir li, "La tubashshirhum." Alor, pa dir bann la, pa bizin inform bann la de seki mo'nn dir twa la, sa hadith la. Alor, pa dir sa a bann dimoun. E sa hadith la, li finn et raporte apre lamor de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Si dan vivan di Profet, li'nn dir li pa dir personn sa kitsoz. Alor, li finn et raporte apre lamor di Profet sallallahu alayhi wa sallam, parski sa kitsoz la, din inn fini konplete avek lamor di Profet, donk pa pou ena nanye ki kapav sanze, oubien ki bann dimoun pou bizin azoute oubien retire ladan la. Donk, apre sa, donk, sa sahabi la inn konpran ki apre lamor di Profet, li kapav dir sa parol la. Donk, alhamdulillah, sa finn vinn ziska nou azordi. Donk, li'nn dir li pa dir bann la, e donk, sa hadith la, li pe ansegn nou, selwi ki li pa met asosie avek Allah subhanahu wa ta'ala, donk Allah, li pa pou pini sa, li pa pou pini sa dimoun la. E anmemtan, nou ena, isi pe koz shirk, pli gran pese ki enn dimoun li kapav komet lor sa later la. Me ki arive bann lezot pese ki enn dimoun li fer? Par exanp, bann peti pese ki enn dimoun li fer. Donk, sa bann pese la, e isi, li finn koz sa pese ki, si enn dimoun li finn mor lor la, alor tou al dan delo. Met asosie avek Allah, fer shirk avek Allah, sa se enn pese ki si enn dimoun li mor lor la, tou so aksion pou al dan delo. Mem si toutlong so lavi li'nn fer namaz, li'nn gard roza, li'nn fer hajj, li'nn donn zakat, li'nn fer tou, li'nn viv extra bon manier, tou pou al dan delo si li pa'nn mor lor tawhid, parski li mor kouma enn moushrik, li mor kouma enn kafir. Alor, sa se seki pe ansegn nou dan sa hadith la. Tandi ki bann lezot pese, Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn dir, li dir li dispoze pardonn nou si nou pa met asosie avek Allah. Vedir, pardon Allah, li pou kisannla? Pou selwi ki li pa met asosie ansam avek Allah. Vedir, tou pese ki kapav ena, li kapav et pardone. Li kapav et pardone. Si nou fer tawba avan nou mor, alor si nou sinser ladan, Allah li pardonn nou. Si nou mor, nou pa'nn fer tawba e nou pa'nn demann pardon, kot Allah subhanahu wa ta'ala, nou ant de sans. Swa ki Allah li pini nou, answit, atraver nou tawhid, vedir nou fini efas tousala, nou fini pirifie nou, lerla nou rant dan Jannah, oubien Allah li pardonn nou direkteman, nou rant dan Jannah. Sa, lerla li pou trouv dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. Li pou trouv dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. Me selman, eski nou bizin atann, vedir kot Allah, eski nou pou an de sans, lerla nou pou atann ki sor nou pou ete? Non. Me selman, enn lot kitsoz ki nou aprann osi ladan, se, pe inport enn dimoun li finn fer pese oubien non, si li finn mor lor tawhid, so plas kot pou ete? Alafin, so plas pou dan Jannah. Selwi ki finn mor lor tawhid, malgre ki li pou bizin pas par lanfer, si Allah finn dekrete koumsa, li bizin pas par lanfer pou li pirifie li, me alafin, so plas pou dan Jannah. Donk, tawhid, li amenn nou ver Jannah. Me selman nou, eski nou bizin atann, vedir kan nou pou al pirifie dan lanfer, lerla nou vinn dan Jannah? Non. Nou bizin rod sa semin ki amenn nou direk ver Jannah. Nou pa bizin pas par lanfer, nou. Parski fraksion segonn dan dife lanfer fer enn dimoun bliye tou zwisans ki li finn ena lor sa later la. Selwi ki ti pli eze lor sa later la, zis pran li, koul li, pran li, tranp li dan lanfer, retir li, fraksion segonn, li'nn bliye tou. Donk, se enn plas koumsa ki nou atann pou ale. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li protez nou kont sa kitsoz la, sa destinasion la, ki zame li pa fer nou tom dan sa trou nwar la. E ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou kont bann pese e bann aksion ki kapav amenn nou ziska laba. Donk, sa se seki pe ansegn nou dan sa hadith la. E li pe montre nou verti de selwi ki, vedir, li pa met asosie ansam avek Allah subhanahu wa ta'ala. E osi, nou aprann ki tawhid, se enn bouklie pou nou, enn bouklie ki protez nou kont pinision Allah subhanahu wa ta'ala. E se sa mem pli gran bouklie ki enn dimoun li kapav ena lor sa later la, ki pou protez li kont pinision, vedir pinision lanfer, pinision Allah subhanahu wa ta'ala, pinision kabar, pli gran bouklie, pli gran baraz ki li kapav mete ant li avek pinision Allah, se tawhid. Li viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, dan sa hadith la, nou aprann plizier kitsoz, plizier masala nou aprann ladan, ki Sheikh Uthaymin, li finn mansionn apepre 24. Li finn mansionn apepre 24, e parmi sa bann mas'ala la, alor, premie ladan, li dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pe ansegn nou sazes kifer finn kre insan avek djinn. Kifer finn kre nou, finn anvway nou lor later, se pou nou fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala e nou pa met okenn asosie avek li. Nou ti aprann depi le komansman, nou aprann. E kifer Allah finn anvway nou lor later. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Pou zot fer mo ibadat selman. Donk, e nou finn aprann, se samem ki nou aprann, nou vini ziska mintnan la. E osi atraver bann lezot ayat Koran ki nou finn pran. Me sa, dan hadith la osi, pe montre nou mem zafer. Vedir, kifer Allah finn anvway nou lor later, pou nou viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, nou pa met okenn asosie ansam avek li. Answit, deziem bienfe, deziem profi ki nou kapav tire ladan, se ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, li baz lor ki kiksoz? Ibadat Allah, li baz lor lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, lor tawhid. Li baz lor tawhid, e ninport ki ibadat ki pena tawhid ladan, eski li konsidere kouma ibadat? Non, li pa konsidere kouma ibadat. Vedir, nou anvi fer ibadat, ki kondision bizin ena? Li bizin baze lor tawhid. Nou bizin fer li zis pou Allah subhanahu wa ta'ala. Si ena enn lot kiksoz oubien enn lot kikenn ki rant ansam ladan, li nepli apel ibadat. Li nepli apel ibadat la, li finn vinn shirk. Finn vinn shirk anver Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, tou ibadat, tou aksion ki nou apel ibadat, oubien ki nou pe fer li kom enn ibadat, nou bizin fer li pou kisannla? Zis pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou pa gagn drwa met okenn, ni dimoun, ni kiksoz, ni zanimo, ni nanye ansam, vedir dan sa ibadat, sa aksion ki nou pe fer la. Donk, tou ibadat, li baz lor zis nou sinserite. Nou sinserite, akoz samem, vedir de kondision pou nou aksion aksepte kot Allah, premie ladan se sinserite. Nou sinserite. Deziem la, nou fer li dapre Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so lansegnman. Sa se de kiksoz ki, vedir, li fer nou aksion et aksepte kot Allah subhanahu wa ta'ala. Trwaziem, parmi bann profi ki nou tire ladan, se ki selwi ki li pa finn vinn avek sa, selwi ki pa met sa an pratik, vedir li pa viv lor lobeisans Allah, e li met asosie ansam avek Allah, alor sa dimoun la, li pou tom dan pinision Allah subhanahu wa ta'ala, e akoz samem, e osi li pa rant parmi bann ki ador Allah subhanahu wa ta'ala. Akoz samem dan soura Kafiroun, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, li dir, "ولا أنتم عابدون ما أعبد." Zot, zot pa pe ador seki mwa mo adore. Vedir, seki zot adore la, avek seki mwa mo adore, li diferan. Parski zot pe met asosie avek Allah, mwa mo pa met asosie avek Allah subhanahu wa ta'ala. E answit, parmi bann sazes ankor, se kifer Allah subhanahu wa ta'ala li finn anvway bann profet, kouma nou ti deza aprann dan bann sesion avan. Alor, kifer Allah inn anvway bann profet, bann mesaze, se pou ansegn dimoun tawhid. E pena lot mision exsepte pou ansegn bann dimoun kouma viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. E osi, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone ki, vedir, sa mesaz la, mesaz de Lislam, li pou tou limanite. Vedir, pena okenn dimoun ki lor later Allah subhanahu wa ta'ala, depi ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam vinn profet, exsepte ki sa mesaz la, mesaz de Lislam, li adres a sa dimoun la. Donk, ninport kisannla, ninport kot sa li ete, ninport kot sa li reste, alor li, vedir, li bizin swiv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Li bizin anba la sharia d'Allah subhanahu wa ta'ala. E sa din la, vedir din de bann profet, se enn sel din. Kouma nou aprann sa? Parski tou profet ki zot finn vinn ansegne? Tawhid. Zot tou inn vinn pou ansegn tawhid. E tawhid, se samem labaz de tou profet zot mision. Answit, lerla zot sharia finn sanze par rapor a zot lepok e sazes ki Allah subhanahu wa ta'ala ena, vedir li finn donn zot zot sharia diferan. Me ki so prinsipal, se tawhid ki finn reyni tou. Donk, nou kapav dir, mision oubien relizion, din de tou bann profet, se tawhid. Zot tou ena enn sel din. Me selman, lerla, answit, zot bann lalwa finn vinn diferan. E le profet sallallahu alayhi wa sallam, li osi fer nou kone atraver sa hadith la, e bann ayat Koran ki nou finn aprann avan, ki ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, nou pa pou kapav, vedir realiz li, exsepte si nou fer koufr avek bann tagout. Nou ti aprann ki vedir tagout. Se tou kitsoz ki et adore apar Allah subhanahu wa ta'ala, se enn tagout. Alor, vedir tou kitsoz ki enn dimoun, li finn transgres limit, li finn depas limit dan so lobeisans, dan swiv li, oubien dan obeir li, alor se enn tagout. Donk, pou nou ador Allah kouma bizin, nou oblize fer koufr avek sa bann ki pe et adore apar Allah subhanahu wa ta'ala. Akoz sa mem, le profet ki'nn dir, drwa Allah lor so bann serviter, se nou ador li. Li'nn aret la mem? Non. Li'nn dir, pa met asosie ansam avek li. Sinon, li ti kapav aret ador zis Allah, li aret la mem. Me kan li'nn dir pa met asosie ansam avek li, li'nn montre nou ki nou pa pou kapav ador Allah exsepte par rezet seki pe et adore, vedir ansam oubien apar Allah subhanahu wa ta'ala. E osi, bann tagout, se tou kitsoz zeneral ki, vedir, li et adore apar Allah subhanahu wa ta'ala, li rant dan sa kategori ki apel tagout la. Li rant dan kategori ki apel tagout e li kapav ninport ki kitsoz. Li kapav enn idol, li kapav enn dimoun, ok? Li kapav nou pasion, nou prop pasion. Par exanp, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Koran, "أفرأيت من اتخذ إلهه هواه." Eski to pa finn trouv selwi ki finn pran so dezir, so pasion, so nafs, kouma so ilah, vedir li pe ador so nafs, parski li pe swiv so nafs, li pa pe swiv Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, tou sa la, li form parti dan tagout, si li pe et adore apar Allah subhanahu wa ta'ala. E koumsa mem, parmi bann masala ankor ki li finn amene isi, li dir, e Allah subhanahu wa ta'ala, le profet sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer nou konn drwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li ena lor nou. Drwa ki Allah li ena lor nou, e osi drwa ki nou, nou ena lor Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir, si nou, nou met an pratik drwa ki Allah ena lor nou, an retour, kom enn rekonpans, Allah subhanahu wa ta'ala, li akonplir drwa ki li ena, ki nou ena lor li. Drwa ki nou ena lor li, kouma li vini? Se rezilta de seki nou, nou fer. Drwa, kan nou akonplir drwa ki Allah ena lor nou, kom rezilta, nou gagn rekonpans de, setadir nou, nou drwa, Allah osi, li akonplir sa, li akonplir sa drwa ki limem li fer obligatwar lor li. E si nou pa akonplir drwa ki Allah ena lor nou, lor nou osi nou pa pou gagn seki vedir, nou osi nou sorti andeor bann ki Allah ena, ki nou ena enn drwa lor Allah subhanahu wa ta'ala. Answit, nou aprann enn lot kiksoz ankor ki bien inportan, se sa hadith la, kan Leprofet finn dir sa sahabi la, pa inform bann la, pa inform bann la, ki fer? Atansion, zot pou, vedir, bann la pou koumans fer neglizans e zot pa pou fer bann aksion kouma bizin. Alor, sa li montre nou ki parfwa, li permisib pou ki nou, nou pa dir kasiet, me selman nou pa devwal sertenn bann konesans ki fer pou bienfe de sa dimoun ki devan nou la, oubien sa lamas, sa group de dimoun ki pe ekout nou la. Parfwa, sertenn konesans, nou bizin pa devwal li, parski ena zot prop bienfe ladan. Alor, nou kapav poz kestion, me ki bienfe ena dan kasiet konesans? Eski ena enn bienfe? Wi, ena enn bienfe. Parfwa, ena enn bienfe. Ki fer? Enn dimoun, dapre so nivo de lintelizans ki Allah finn donn li, nou bizin donn li sa doz la mem. Si nou pou amenn bann kiksoz teknik, par exanp, enn dimoun ki li pe koumans aprann, nou dir, enn dimoun, aster li pe koumans aprann ABCD, enn zanfan, li pe aprann ABCD. Nou pran liv gramer, nou met devan li. Ki nou pou fer avek sa zanfan la? Eski nou pou fer so dibien oubien nou pou amenn so ditor? Nou pou amenn so ditor, parski li pa ankor ariv sa nivo la. Donk, kan nou pa pe donn li sa bann konesans la, se pa akoz pe kasiet konesans, me se plito akoz nivo ki sa dimoun la li ete. Donk, nou donn sak dimoun konesans dapre so nivo de lintelizans e nivo de konesans, bagaz ki li deza ena. Alor, bazan lor la, Leprofet inn dir, kasiet sa konesans la, oubien plito pa inform bann la sa konesans la, atansion ki sa aport zot enn ditor. Donk, koumsamem, nou osi nou gagn drwa pa donn enn, si nou trouve sa konesans ki nou pou al donn li la, li pou aport li pli boukou ditor ki dibien, alor nou koumans par seki, e nou pa ve dir kasiet li pou tou letan, me nou ansegn dimoun la ziska li ariv enn nivo kot lerla nou kapav donn li sa konesans la. Alor, koumsamem, ninport ki kiksoz dan sa din la, ki parfwa nou trouv bann oulama, zot pa pe koz, ve dir an piblik, lor sertenn masala, oubien sertenn kiksoz, e kot bann oulama zot kit sa zis antre zot, se parski lamas mizilmann, zot pa ankor pare pou gagn sa nivo de konesans, oubien zot pena sa nivo de konpreansion la. Alor, li res parmi bann oulama ziska ki bann dimoun aprann. Selwi ki kontigne aprann, alor li pou gagn sa konesans la, e kan li gagn konesans la, li pou konpran osi sazes deryer sa. Me si nou donn enn dimoun enn konesans, li pa'nn konpran sazes ki ena par deryer sa, ki li pou fer? Li pou pran li, li pou vir li anba lao. E malerezman, se seki nou temwagne azordi. Nou gagn sertenn dimoun, enn konesans ki finn devwale o piblik, li'nn pran li, li pa'nn konpran konesans la kouma bizin, e li finn mal interpret li. Answit ki arive, lerla li koumans koz bann oulama, li koumans koz sannla la, li koumans koz zot la la. Swa limem li, kan li'nn mal interpret li, li egar lezot dimoun aster. Li egar lezot dimoun, kifer? Parski li finn gagn enn konesans ki'nn fer limem ditor. Li pa ankor ariv sa nivo de konesans, sa bagaz ki bizin ena pou konpran sa la, li pena li. Donk, nou bizin kone ki, ve dir, ki nou koze e ki bann konesans ki nou pe donn a sa lamas ki nou ena devan nou la. Koumsamem, e nou osi aprann ki li rekomande nou donn enn bonn nouvel a nou frer mizilman, oubien nou ser mizilmann. Alor, li rekomande kan nou ena enn bonn nouvel, nou partaz nou bonn nouvel. Nou partaz bonn nouvel la. E kifer, kan sa sahabi la, li finn aprann sa bon nouvel la, ki li'nn dir? Li'nn pans so bann frer e bann lezot sahaba ansam avek li. Eski mo pa bizin al inform bann la de sa bon nouvel la? Alor, li rekomande nou donn, ve dir, bann la bann bon nouvel. Parski enn bon nouvel, li amenn kontantman dan leker. E kan enn dimoun li kontan e li pa tris, alor li, ve dir, li pli devoue pou li fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Nou gagn enn dimoun ki ena kontantman, ena lazwa dan so leker, avek enn dimoun ki tris. Lakel ki pou pli ankouraze pou li fer ibadat Allah? Se sa dimoun ki ena trankilite la. Olie lot la, li strese, li ena traka, li ena sagrin, alor, li pou tranpe oubien li pou angaze, li pou preokipe avek so tristes. Donk, e se sa ki Shaitan li rode. Shaitan li rod sa. Kan li met tristes dan leker enn dimoun, alor, ve dir la, li gagn zwe avek sa dimoun la, li devie li depi so bann ibadat. E tandi ki enn dimoun ki li ena kontantman, li ena trankilite, li pli devoue, li pli ankouraze pou li fer ibadat. Alor, akoz sa, li rekomande nou donn labonn nouvel a nou bann frer. Me selman, li res ki, e nou, parey kouma konesans, ve dir, si nou bizin kone ki kalite konesans, ki degre de konesans a kisannla nou pe done, koumsamem, nou bann bon nouvel, nou bizin kone a kisannla nou pe partaz li. E nou pa partaz li a tou dimoun, kot answit lerla nou trouv noumem, nou fer noumem ditor atraver lizie, oubien dimoun zalou nou, e dan bann kiksoz koumsa. Donk, nou bizin kone avek kisannla nou pe partaz, ve dir nou bann, mem seki ena dibien pou nou ladan. Nou partaz li avek bann dimoun ki nou fer konfians. Nou pa partaz avek tou dimoun, parski nou kapav aport noumem ditor atraver sa. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn osi ena lafreyer pou so bann sahaba. Atansion ki bann la, ve dir kan zot gagn sa bon nouvel la, alor zot koumans deles enn tipe zot bann ibadat. Donk, li finn dir, kasiet sa ibadat la, e afin ki bann la, zot kontigne fer zot bann aksion, zot kontigne aprann, e osi zot kontigne viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Parski enn dimoun, kan li kone, selwi ki li pa met okenn asosie avek Allah, Allah pa pou pini li. E petet, natir de insan, li kapav deles enn tipe bann lezot ibadat. Li dir, me si mo viv dan tawhid, mo pa met asosie, me mo pou deza, vedir, sove depi pinision Allah. Alor, mo diminie enn tigit lot kote, mo fer enn tigit neglizans. Donk, sa, Leprofet finn anpes sa. E sa montre nou, kan nou kone ena enn ditor pou enn dimoun ladan, alor ki nou fer? Nou pa donn li sa nouvel la, oubien nou pa donn li sa informasion la. Parski sa, li pou aport enn ditor, mem konsernan so din, mem konsernan so din, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer. Pourtan, sete bann sahaba, me li finn per ki atansion zot fer bann neglizans, alor li finn dir sa sahabi la, pa inform bann la. Koumsamem, nou osi parey, si nou konn enn dimoun, vedir, kan nou pou dir li sertenn parol ki sa kapav aporte pli boukou ditor ki dibien, ena enn dibien ladan, me li aport pli boukou ditor, alor meyer nou pa dir li sa kiksoz la, ziska ki li ariv enn sitiasion ki lerla nou kapav donn li sa informasion la. Sa se sertenn parmi bann, vedir, bann masala, oubien sertenn bann profi ki nou kapav tire depi sa hadith ki nou finn aprann la. Alor, e sa sete nou explikasion pou azordi. Inshallah, e apartir lasemenn prosenn, nou pou koumans enn lot sapit. Alor, se sapit verti de tawhid e seki, vedir, li expie de bann pese. E tawhid, li refas bann pese, li expie bann pese. Alor, nou pou aprann so verti, verti de tawhid, e osi seki li efase kom pese. Alor, se enn sapit ki li ase long. Donk, inshallah, nou pou pran li bout par bout apartir lasemenn prosenn. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li donn nou lakonpreansion de seki nou finn ekoute, li dekoul li dan nou leker, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou mintenir lor tawhid, ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou kont tou form de shirk, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li touzour ed nou, li donn nou kouraz, e li donn nou tawfik pou ki nou kontigne aprann, afin ki nou vinn parmi bann serviter obeisan e ki finn soumet a Allah subhanahu wa ta'ala, non pli bann ki shaytan, ki vedir, kapav zwe avek zot, e kouma li anvi, ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou e li akord nou enn meyer plas dan Jannatul Firdaus. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جزاكم الله خيرا.